Ripengrang, da·alni vlog de Rongjengchina re·angani ong·gen. Rongjengchi ia Dambo bima ingipao milsi pesosatenggipao da·al na·tok watenganakon. Unona re·angemingna na·tok watako mesokatna okamatenga, uni gimin chinga re·angenga. December-ni 7 tariko ia Rongjengni Dambo bimao milsi pesosatenga. Prize-rangkode tango anga aganatgen. Badita on·enga, first-na, second-na, third-na, fourth-na, aro consolation badita ming donga, uarangkode biapona sokangemingna na·simangna aganatgen. Da·ode na·simangna ia ramarangko bagita re·na nanga nangja uarangko mesokan baksana na·tok wataniko mesokatgen. Da·ode anga ianon songtang noktangon ia video-kode a·bachengenga. Degemna uchi Rongjeng junction-ona sokemingna bachipak bagita re·na nanga uarangko mesokemingna biapona re·angaigenok ne. Da·ode chinga ia Rongjeng junction-ona sokaha. Ia nibo. Iachide uan Williamnagar Baghmara rama. Iachi ian Salang, Mangsang, Shillong rama. Da·ode an·chingde iachipaka re·angna nanggen. Andegeming, ianba angni mija manirango Brin Bawe channel-o advertise ka·gipara. Uanon ia junction, unoni re·barin ia jakrao on·tisa dake maibao see tape donako nikna man·aigen. Ianon Ambolni stop-rangko bang·en man·aia. Ua Rongjeng junction-oni re·baemingna adita turning-rangko re·baeming iano nikgen indake way to Mangsang. Iachipak napangna nanggen ne. Iachide uan Salang Shillong re·anggipa. Iachi ia way to Mangsang inggipa gita napangna nanggen. Iano dokanrang adita donga. Ia na·tokrangkode gari bolgnio ra·baengjok. Ia bolsa aro ia bolsa bolgni. Ia da·ode ge·sa junction-ona sokbataijok. Ia junction-onin ia Dambo bima lake-china re·angaigenok. Ia bolgnide. Da·ode iachipak napangskana nangnok mo. Iachide uan Mangsangchi re·anggipa ong·aijok. Iano junction ge·sa donga. Aro ianon pe·ani salode flag-rang songgen ba signboard-rang dongen re·ani chinrangko mesokna. Ramram bisong ong·engnok. Na·tokkosa mesokatenga bisong. Da·ode iachina re·angenok ne. Tike, re·angenok Dambo bima lake-china. Dambo bima Dokdim Lake inggipachina. Ia a·pal donga samtangtangchin mi jatchi gita rama. Ian Dambo bima Dokdim bil Rongjengni maiba fishing competition-o on·enggipa prize-rang, skanggipana lak 3, gnigipana 1,50,000, gittamgipana 75,000, aro brigipana 30,000. Consolation prize-rangara 10,000 ka·e sak 25-na on·enga. Ticket-ni damde uan niaibo kosako dal·prat tange see donengamo, 2,200. Iano lucky draw-rangba donga. Ticket-ni damara 100, prize-ara 30,000 skanggipana, gnigipanara 15,000, gittamgipana 7,000. Demna ticket-rangni damde 100, indiba ticket king 6 breode 500 on·genna, aro king 12 breode 1,000 on·genna. Aro jemangan ticket-rangko online booking ka·na ingiparangde ia screen-o nakate dongenggipa, banner-o nakate dongenggipa phone number-rangona phone ka·na man·gen aro description-oba aro screen-oba na·simangna phone number-rangko on·atjolenga. Da·ode joljol iachi Dokdim bilchina re·angaigenok. Da·ode chinga ia Dokdim bilona sokaha. Bilni size-ko nibo na·simang. Sde inon bon·jok. Emna na·tok watako nisona neming, nina neming, re·bagiparangba bang·a. Da·o garide sokba hujenga. Garikode inon neng·takatna nangaigenok. Iachide rikamchide re·bana man·jaha. Maina ino a·ding daka donga, ro·ongrang donga. Emna re·bana man·jajok. Na·tokrangde dongakon dongade. Ianoni raraba cha·bile roarangde bang·enga. Manderangde bang·baengjok. Na·tok watako nina neming. Gari bolsade sokbajok. Da·o bolsa. O, chi. Hai, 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 hai. Ra·babo, ra·babo, ra·babo. Andalangpilengjok. Da·o tona a·bachenge haino. Second prize. Gittam. Tangga. Wah, ya, ya. Oh, ya, dal·a. Ya, ra. Mangsako, mangsako, mangsako. Ya. De, de, de. Ya, dal·a ne. Ei, iarangde dal·a jokai. Ya, dal·a, wa, wa, ai, wa, ai, wa, sa. Ya, mangsa. Ya, dal·a. Ya, se, ya, se. Ya, iban dal·ai. Ya, di dal·mancha jokai. Ya, dal·a. Ian first prize ma? One prize, first prize ong·a. Oh, dal·a kira. Dal·dalara dei, na·tok dei. Second prize ni ra sama? Na. First ni de man·bakujama? First ni de da·o second dal·dala. Bao, first prize. Oh, ian ma. Iasa first. Yei, rangsa first prize ni rang dei. Dal·dala ba mo? Ni bora. Hai, ko bunang tharke. Ei, iarang dal·dala. Iarang demo. Iarang ga·sijok. Tao de. Ei. Tamo, echi, echi, echi. Hai. Iarangsaba prize ni na·tokrang de. Ei, iangan dal·a, dal·a. Amang piljama? Mangsarangko pocket-o chiperang bora, wattimani krie. Gari packing ya, neng. Gari packing jok, mitam de. Hai, uchi nat, uchi nat po, uchi nat po, hai. Hai, de doat, jinmanan. Baitagipa ira? Baitagipa? Gittamgipan masa. First-gipasa mama. Angasa bakgni kode. Kau dah kata dulu. Ya, sa, sa. Ian konde first ni. First ni ma ian? Second ba manggni. Pakru atai buha. Pakru atai jok. Consolation rangni konde. Ya, nobo dongo dal·dal. Consolation ni anak para. Hai, uchi galattimgipa sona taibo ha. Uis. Ya, nosa first prize rang. Yoi. Ya, dake saba. Hey, mangsade pilo nangjok, dal·gipa de. Eish, na·tokde sai, sai. Tip top prize ni na·tok raran. Jeani dongja. Jeani dongja. Ya, iasa, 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 iasa first prize, iasa first prize. Ia kai, ia kai, ia kai, kai. Iasa first prize de. Ua ning·o dongkuenga aro? Aro dongkuenga. Hai, mesokatrang, badita dal·a donga. Badita dal·a mancha. Oe. Aiya, dal·a, dal·a, chimni bo dongkujana ua. Iba man, ian re·bakujana. Ian dita dal·dalako man·enga hode. Ue. Aro baitan baitan dal·a dongkugen. Maiko jegen ia na·tokko demo? Ia 7 tarikosa bachiba bachiba sokangtokaigenok, saniba oko, saniba ku·siko naptokaigenok iarangde. Aro ronggop, ronggop, rongga, rongga. Ai, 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 oko dangtokaigenok. Oe. Yo, iarangde. Baita kg ong·gen nang·ni hisap gita? Ia. Oe. Kg 3 gram 200 noknikon. Kg 3 gram 200-rang. Da. Ampil jaya hon na·tokkon. Anga Biding M Samo ong·a mo. Anga da·o ia Dokdimbilo fishing competition-ko organize ka·giparangni saksa, angaba saksa ong·pa. Andake anga na·songna bako ra·da re·bagiparangna anga andake ma·siatna sikenga. Da·o chinga na·tok wataniko dakaha. Andake mingna na·song fishing competition-na bako ra·da re·baengon na·song parking-rangni aro rama jal·angrangnide maming neng·nikaniko man·jawa. Maina Rongjeng bajaloni adita ia mangsa ramako re·baean na·song iako, ia biapko man·na gita amgen. Maina ramaba namen free ong·a. Maming ramarangba neng·nikani dongja. Aro ian parking-ba inon da·o walahani gimin ia mesokatna man·jajok. Parking-ba ian playground, ian field-ni a·samon donga mo. Maming neng·nikani dongja parking-rangnaba. Unbaksana na·song re·baemingna walsa tusina am·genchim ong·oba, tusichak mamchakaniba na·song jekon chia facility-rangko on·gen. Aro unbaksana chinga nege uiatna sikenga. Jemanga na·song bako ra·na re·baenga, uarangna chinga ticket-kode uan chinga fishing competition-ara 7-o jokona 6, 11 bajionisa palgen aro uanosa na·song biapkoba ra·na gita man·gen. Maina chinga ua songtang noktangni ba area-ni manderangnaba chinga palsoanikoba dakjawa. Maina gimiknan equal ong·e apsano chinga ticket-rangkoba palaniko ba maiba biaprang ra·aniko, on·aniko dakgen. Nege mingna jemangan advance booking ka·na chanchiengachim, uarangna anga on·tisa agadatna mo. Na·song advance booking ka·na gita man·gen. Ua chinga chingni flex banner-oba chinga chingni phone number-rangko on·aha, aro GPay number-rangkoba on·aha. Na·song advance booking-ko dakna man·gen. Indiba advance booking-ko ka·engon chinga 50% gamchengede chinga iakode on·jawa. Jekode na·song advance booking ka·genchim ong·oba, chu·gimik payment-ko gamesa na·song advance booking-ko dakna nanggen. Mainanoba gipin biaprango, bang·bata biaprango saobarangde booking ka·enga, 50% payment ka·eba, ba saoba 500-rang payment ka·ebona advance booking-ko dakgiparang, ba banobarangde, ba saobarangde re·bajaha. Uan dakarangode chingaba seat-na, jekode bisongara seat-ko a·kange ra·a gita dakani gimin, chinga man·dikani gimin, uan jemangan advance booking ka·na sikenga, uarangde ka·nade man·gen, indiba chu·gimik payment-ko ka·esa advance booking-ko dakna man·gen. Indakeming ua cash prize-ni gimin anga on·tisa na·songna ma·siataniko dakengamo. Jean chinga chingni flex banner-o chinga on·manahamo. Jeko anode first-na lakh 3, uan second-na lakh 50,000, uandake chinga dingtang dingtang ua consolation prize ba third, fourth uarangna gimikna chinga on·somanahachim. Flex banner-o na·song nikna man·gen. Uan on·sogiminko chinga mande gapgenchim ong·oba, ba gapjagenchim ong·oba chinga uakode maming komiatani dongjawa. Jeko na·songna chinga flex banner-o mention ka·aha, uako utan chinga na·songna chinga on·aniko dakgen. Indakeming volunteers-rangni gimin anga aganatna, chinga man·a dipetde mo, man·a dipet manide chinga chu·onga gitan ia volunteers-rangkode dingtang dingtang biaprangon chinga donatgen. Jedakode maming ua bako ra·giparang neng·nikaniko man·jachina aro maming golmal kajiarangko chagrongna nangjana gita. Chinga uan chu·gimik chinga volunteers-ko je biaprango chinga donatna nanga, uarango chinga dingtang dingtang biapon volunteers-rangko chu·onga gitaba donatgen. Anga ia Dokdim pokrini gimin anga on·tisa aganatna sikenga. Maina anga songni gita, anga da·alo, ia da·alo organizer-ni na·tok watgipa gari gni wataha. Uarangko anga da·alo, anga je manderangba ong·bo iako milsipina man·gen. Aro ino bilo gitcham na·tokrang kg 13 ba 12 ong·nakgiparang donga. Maina iarang na·tokrang bang·a, uni kosako aro da·alo gari gni mancha, da·attamo da·alni bako ia attamon watatea. Uasan anga songni gita, anga da·alo bang·a manderangna anga uiataniko anga dakpaenga. Pilakkon mitela. Da·ode ripengrang, da·al na·tok watgipani total-ko mesokatna. Ian ong·jok pickup skanggipani. Ianode pala pattorchi toemingna changprak changprak kg 5 kg 5 toemingna 160 kg ong·a. Dakemingna ianode ua togipa machine-ko ra·baha. Dakemingna ianode kg 11, kg 10, kg 8, kg 9 dake banoba banoba ong·emingna. Ian pickup 2-ode uni total-ara 240 gram 700 ong·a ne. Iade pickup gnigipani. Dakemingna ia pickup sagipani 160 kg-ming gimik kg 400, gram 700 ong·motan quintal 4. Da·al ia Dambo Dokdim Lake-o wataha. Ian da·alni chu·gimik total-de quintal 4 gram 700 na·tokrangko watjok. Iasa, iasa asol. Aman ampiljengaha na·an. Ampiljenga kongen na·an na·tokkon.